Hér er komin Auður Styrkarsdóttir, stjórnmálafræðingur. Já, til að gera langasögu stutta þá erum við að fara í kosningar og nú á að halda prófkjör í sumum flokkum og ég veit það að þú hefur verið mjög gagnrýninn á þessi prófkjör eins og þau eru útfærð hér á Íslandi. Já, ég er afskaplega gagnrýninn á þau. Ég vil nú taka það fram í fyrsta lagi að við þurfum að gera greinamundaldin á prófkjörum og prófkjörum. Það sem ég er að gagnrýna eru opin prófkjör. Þar sem að hver sem er getur komið og kosið. Prófkjör eru útfærð hér með mismunandi hætti. Stundum eru þeir lokuð, ætluð bara fyrir flokksmenn. Og ég tel að þau séu nú dálítið annars eðlis heldur en þessu opni. Og ég fór nú að skoða prófkjörin á sínu tíma fyrir nokkuð mörgum árum. Prófkjör hafa hér tíðkast í hvaðina þrjá áratugi núna. Hér á landi. Svona út frá stöðu kynjana, stöðu kvenna. Því að konum á alþingi fjölgaði mjög hægt hér á landi. Tímabili bara alls ekki neitt. Og það er svona skoðadóldu umhverfið, kosningakerfið, flokkana til að finna svona skýringar á því. En snemma í þeim rannsóknum að þá fóru athygli mín að beinast að öðrum þáttum sem að fylgja prófkjörunum. Og það eru hlutir eins og það að prófkjörin brjóta niður fólk. Það er verið að skapa þar samkeppni á milli þeirra sem að eru samherjar og eiga að vera samherjar. Og margir koma brotnir frá þeim vígvelli, sem ég vil kalla. Þetta veikir flokkstofnanir og dregur úr þrótti þeirra. En það sem er alvarlegast er að þarna á sér stað fjárútlát sem að geta ekki verið eðlileg í stjórnmálum. Og þau kalla ofta á mikið fé. Það er talið að kosningabaráttan í Reykjavík fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar hafi kostað á bilinu 5-10 milljónir fyrir efstu sætin á listum í Reykjavík. Já. Og þeir sem eru kunnugir í auglýsingabransanum segja nú það sem van áætlað fyrir ykkar en hitt. Og maður hlýtur að spyrja sem borgari, sem kjósandi og sem sæmilega skínuborin vera, hvaðan kemur þetta fé? Já. Úr hvaða vasa kemur þetta og hverjar eru afleiðingarnar? Það er alveg ljóst að þar fyrir þessa kosningu þá voru sumir sennilega sækja sem meira fé en þetta. Já, það held ég. Og verða þá hugsanlega háðir einhverjum öflum út í bæ sem að... Já, æsir gjöf til gjalda, sagði fólk í gamla daga og ég held að það sé bara alveg rétt. Já. Og þó að fólk ætli sér það ekki og það sé kannski erfitt að hérna sanna eitthvað slíkt, þá hlýtur þetta að hafa áhrif á sálarlífið, þó ekki sé annað. En þannig þú vilt í rauninni meina að þetta sé ekkit sérstaklega, menn alltaf talað um að þetta sé svo lýðræðislegt og alltaf, en þetta sé kannski ekkit sérstaklega lýðræðislegt þegar öllu eru á botnum hvolfd. Sko, peningar eru ekki lýðræði, það er alveg ljóst. Þannig að þetta er eitt af ólýðræðislegasta sem til er. Já. Og fólk er ofta að hnýta út í gömlu aðferðina sem maður nú stundum notuð hérna ennþá, að það eru uppstillingarnefndir sem maður stilla upp. Það er miklu lýðræðislegri ákvörðun og aðferð. Það er þá listinn samþykktur eða borinn upp á almennu fundi flokksmanna. Það sem hægt er þá að stinga upp á einhverjum öðrum. Og ég get ekki séð betur en að það sé fullkomlega og boðarlega aðferð. Menn hafa reyndar verið að nefna núna í samfélagi við breytingar á kosningalögum stjórnar að það væri hægt að hafa persónukjör inn í kosningunni sjálfri. Já, já. Þannig að fólk getur raðað á lista, það hlýtur að teljast nokkuð. Það er nokkuð sem við hljótum að þurfa að skoða. Það tíðkast víða í löndum í kringum okkur. En það breytir því ekki að flokkarnir sjálfir eru þeir sem bjóða fram og það eru þeir sem bera ábyrgð á sinni frambjóðendum, hvernig sem á það er litið. Það er líka að tala með prófkjörn hafi áhrif á nýliðun, að fólk veigri sig við að fara í þau. Já, þeir voru nú á sínu tíma tekin upp til þess að svona gefa öðrum færi á því að koma stað og sumir halda því fram sem kosti prófkjara, sumir sitja á þingi sem að hefðu rétt, og ég held að það sé rétt mat hjá þeim, ekki komið stað nema fyrir tilstilli prófkjara. Með fullu virðingu fyrir þeim að þá er nú þjóðfélagi fullt af fólki sem að áfullt erindi á þing en ferðangað aldrei. Nei. Það er engin ómissandi. En ég held að
nýliðunin sé miklu minni heldur en afi látið. Fólk þarf að hafa rúman tíma til þess að standa í prófkjörum, fyrir utan peningana, hafa dálítið sjálfstæðan tíma. Já. Og þeir sem að fyrir eru í fleti, þeir náttúrulega hafa meiri möguleika heldur en hinir. Þannig að þér finnst kannski ekki góð tilhugsun að við erum að fara í kosningar reyndar ekki langur tíminn. Menur þó að reyna að setja einhverja reglur núna eða menur eru eitthvað að böglast við þá hugmynd? Jú. Fjárútlát og auglýsingar og svoleiðis? Já, ég held að það eru þetta hægt að setja fyrir ýmiss konar leka og hefur verið reynt að gera það hér en ég held að það sé aldrei nokkuð tímann hægt að gera það alveg og það er ekki bara peningarnir þó að í mínum huga sé það stór galli á prófkjörum að við eigum bara hreinlega að leggja þau algjörlega niður. Þá er ýmislegt annað sem að prófkjörin líka hafa í för með sér. Ég nefndi hér áðan, það eru þessi sundrunar máttur þeirra í stað þess að vera sameiningar afl. Já, flokkarnir verða svona tættari. Þeir verða miklu tættari og mjög illa undir það búnir að hafa í frammi einhverja heildstæða stjórnarstefnu. Þá má ég segja að hver frambjóðandi úr prófkjöri sem að fyrir á þing, hann er það bara á eigin forsendum en ekki flokksins. Hann er svona sinn flokkur. Hann er bara sinn eigin flokkur og við höfum séð það gerast. Já, auður. Ég þakka þér kærlega fyrir að koma í þáttinn. Þetta er sannlega umhugsunarefni þegar við förum í þessar kosningar núna með stuttum fyrirvara á þessum tíma.